Talofa o tala o lenei afiafi mai lau Leitio Polenisia. Mai le Palemene i le vaiaso nei, e ui ina saunoa mai le faipule o le itumalo Satupaitea, le Afioga Lautafi Fio Selafi Purcell, o lo o mamā lava le suavai tumaoti o faaaoga e tagata o lona itumalo, ma ia fautuaina le tumau ai pea i lo latou vai tumaoti mamā o i ai. Peitai, e le o tuua ai fuafuaga a le Malo mo le faasolosolo atu pea o le suavai mamā ia faasopolia ai Savaii ma Upolu, e pei ona saunoa le Minisita o le Pulega o le Suavai, le Afioga Olo Afoa Fiti Vaai i le Palemene. Saunoa Olo le faamoemoe ia faataoto laina paipa ia soo le motu o Savaii, faaaoga ai boreholes e fafaga ai le vai mamā faapei ona fai ai Upolu. Ua i ai se kamupani lea ua alofa mai iā Samoa. Ua tali atu foi le Minisita i le manaoga o Manono Tai e pei ona tatalo ane ai lona faipule i o ngā paipa i le motu. Saunoa Olo, ua maua tupe mo le ofe i Manono Tai, faapena foi i le itumalo Siumu ma Aleipata Itupa i Luga e pei ona talosaga atu o latou faipule. Mai le Palemene po na folafola ai e le Minisita o Suavai ma le EPC le Afioga Olo Afoa Fiti Vaai le tupe e $3 miliona tālā. O le a faatino ai mea sa talosaga mai ai isi e faatino ai latou poloketi suavai i nuu. O le $3 miliona tālā foi lea i le saunoaga tali a le Minisita e totogi ai lisi o fanua o lo o tutū ai boreholes i le atunuu, totogi ai ma le pili o le eletise o ola ai pamu e aofia uma ai le atunuu. Peitai, ua tatou matauina le agia faalauaitele mai o le faasea a le aiga e ana le fanua i Vaimauga ua maea tusi atu ai le Ofisa o Tausi Mavaega i fuafuaga a le EPC e faaaoga le fanua lea mo galuega faaleleia i le loto o Samasoni lea e i ai le afi vai a le EPC. I le tusi atu a le Ofisa Tausi Mavaega i le aiga e ana lea fanua mo galuega a le EPC talu mai le tausaga e 2020 ma ua malie foi iā ia e totogi tupe e tusa o le $72,900. Peitai o molimau suli o le fanua, o le 1918 na ave ai le latou fanua, ae faatoa faailoa ane iā te ia lea fuafuaga a le EPC i le 2 tausaga mulimuli ane, ma savali ai nei i le 7 tausaga o faatalitali lava lo latou aiga e totogi atu lenā tupe, ae leai. Peitai, o le lagalaga ane e le Minisita o le $3 miliona lea mo galuega faaleleia i Samoa atoa, ua manatu ai le suli o le fanua lea o lo o faaaoga e le EPC o lo o maua tupe, ae o lea lava e faatali ia le taui tupe o lo latou fanua. Ma o le isi laasaga ua tilotilo i ai le aiga lea o le ave loa i le Faamasinoga o le EPC. Ua fetaui galuega e faaleleia ai le magaala i Fugalei i le aso e le LTA po o le Land Transport Authority ma le pisi ai nei o magaala o le taulaga i le toe ae ai o aoga. Ua amata ai nei le aoga tulaga lua St Mary's Savalalo ma le Kolisi o St Mary's i Vaimoso ma le tele o aoga tumaoti e uia le magaala ua faia ai nei le galuega i le taulaga. Ua fautuaina le Pulega o le LTA ua na o le tasi lava le ituala e faaaoga mai le 8 i le taeao i le 12 i le aoauli a o faatino a latou galuega. Faapena ona toe tatala i le 12 i le 5 i le afiafi. Mo avetaavale, ua na o le ui mai Vaimoso agai mai i Fugalei, Savalalo mo le taulaga. O aafiaga o magaala lea i Fugalei, talu mai lologa ma tafega i le amataga o le tausaga na poloka ai le tasi o alavai autu i Fugalei, lea ua maea lona faamamā. O le tuualalo a le LTA ia faaaoga isi magaala i le taulaga mo feoaiga e foia ai le uumi o laina taavale ma tuai taunuu ai. Na atoa ai le numera o faipule o le Maota i le po anapo e faaauau ai ona faia le feiloaiga a le Palemene. Faatusa i le 2 i le aoauli ananafi, na toe faataape e le Afioga i le Fofoga Fetalai Papalii Lio Taeu Masepau ia le fono talu e toatele sa le i toe foi atu mai malologa o taumafataga o le aoauli. Peitai o le feiloaiga a le Palemene i le ta o le 8 anapo na toe faaauau ai le faatalanoaina o ana Lipoti Faa-Palemene. E ao lava ona faaleo se lagona o le Fofoga Fetalai i le tulaga na le mafai ai ona faaauau le tatou fono i le itula e 2 i le aoauli. Lagona lava le faanoanoa ona o le le maopoopo mai o le toatele o sui usufono analeila, ae sa ioe uma lava lo outou mamalu i le lafo sa toe faatulaga ai a tatou itula fono. Ua uma lava ona tali le sua ma afifio atu ai lava le toatele ma le toe foi mai, aemaise lava i le itu o lo o agaia le tatou Malo. Alolofa o lo o silasila mai le atunuu pe e le o se fono a se Palemene ua tau saili ni sui usufono mamalu faaatoa ai le fuainumera e fai ai le tatou fono. O le faamalosi lava foi lea a le Fofoga Fetalai, taeao uma ina se i tautuana lo tatou valaauina, o lo o tapuai mai le atunuu. O lo o tau faamaea a tatou Lipoti ma Tali a le Malo, ae ua tele le taimi ua maumau ona o le le manatu mamafa o le toatele o tatou i le faatuatuaga o le atunuu na filifilia mai ai i tatou. Toe tatalo atu ai le Fofoga Fetalai, ia alofagia le tatou galuega ma lo tatou valaauina. Mataga le silasila mai o le atunuu ua le mafai ona fai le tatou galuega ona ua ese le mea ua ave i ai le faamuamua. Tatou o taitai, tatou o matai, tatou o sui filifilia o itumalo e fia na tusiaao i ai le atunuu. Talitonu o le a le toe tulai mai lenei faafitauli i le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e toa-12 sui usufono mamalu sa tulai ma faaalia so latou lagona i lenei Lipoti. Lipoti e 4 Matagaluega o lo o faapea ona auiliili ma suesueina e lenei Komiti. Ma o nei uma sui usufono mamalu, o le aotelega o le latou saunoaga o le faafetai, nisi e lagolago, ia ma nisi foi ua aumai a latou fautuaga. E pei lava ona tele o laga e tele o sui usufono, ia ua latou laga mai le tulaga tau aitalafu. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega, e tele se aitalafu o lo o taoto i totonu o le Matagaluega, aitalafu o pili suavai e le i totogia, o pili suavai ua ova ma le tai 30 aso, tai 60 aso, 90 aso, faasolosolo atu lava. O le taumafai o le Matagaluega e aoina ia nei aitalafu, e le se faiga faigofie. O le taumafai foi e ao ia faamaopoopo aitalafu aua le tupe maua a le Matagaluega, e vaai alofa foi i alo ma fanau o lo o agai i tua e faatino le galuega. Ai nisi o tala mai le tatou paaga le susuga a Salome Leasuasu. O le taeao nei lea e fuafua o le a tuua ai le tausala o Samoa, lo tatou atunuu, ae malaga atu loa i Solomona mo le tauaga tele o le sailia lea o se tausala fou o le Pasefika 2025-2026. O Litara Ieremia Allan o le tausala lea o Samoa, lea ua tofia i tauva i lea tauvaga tele. E mo le silafia ai e le mamalu o le atunuu, o le lona valu ai lenei o tausaga talu ona faamauina pale mai ai o tamaitai tauva a le tatou atunuu i le tauvaga lenei o le sailia o se tausala lelei mai atumotu o le Pasefika. Ma o le faamoemoe foi lea o le tausala o Samoa i lenei tausaga ia maea atu lenei tauvaga, ae o lo o tumau lava le pale o le tausala o le Pasefika i lo tatou atunuu o Samoa, ina ia atoa ai le iva o paeaiga o le tausala o le Pasefika e manumalo ai lo tatou atunuu. Ona o lea e tutusa tatou ma le atunuu o le Atu Kuki i paeaiga talu ona amata le tauvaga o le tausala o le Pasefika i le tausaga e 1987, lea na amatalia e lo tatou atunuu. O lo o faaauau pea galuega masani a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i le motu tele i Salafai. O le asiaina lea o nofoaga faasao o nuu ma afioaga e aofia ai Vaitoomuli, Vailoa ma Papa Palauli, aemaise afioaga itumalo o Faasaleleaga. O lenei galuega na aofia ai le asiaina ma le aoina mai o faamatalaga i punaoa o le gataifale e patino tonu lea i faisua o lo o faafaileleiina ma tausia e afioaga taitasi. Mai se pepa o faamatalaga mai le itulau o le Matagaluega na faailoa manino mai ai o nei faamatalaga na aoina mai, taua tele lea mo faamaumauga ma suesuega a le Matagaluega, aua lava atinae o le gataifale o Samoa. Sa mafai foi ona galulue faatasi le Matagaluega ma le afioaga o Asaga i le toe tōina lea o le amu i lona gataifale e pei ona i ai le Aso Lua o ananafi lea i le vaiaso nei. O nei galuega taua tele aua faafitauli o lo o aafia ai le siosiomaga o le gataifale aemaise ai o suiga maaleale o le tau. Tala o le afiafi mai lau Leitio Polenesia ae manuia toega o lenei aso.